الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Аявлу къардашларым, Аллагьны бирлигин токъташдыргъандан сонг, Пайхаммарны гьакълыгъын токъташдыргъандан сонг, баригизни де чакъыраман сизин Аллагьдан къоркъмакъгъа. Аллагьдан къоркъайыкъ ва огъар табиъ де болайыкъ. Ва насигьатымны, аявлу къардашлар, шу гетген жумагъы насигьатгъа байлап этмеге сюемен. Шу къабур азапны гьакъындан. Бир, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин эсгерме сюемен. Бир, Аллагьу Тааланы Къуран аятын эсгерме сюемен. Шу къабур азапгъа байлавлу. Муну гьакъындан кёп зат айтма бола, айтма да герек. Неге, биз барагъан ер, токътайгъан ер, узакъ заман къалагъан ер, дюньядан 1000 керенге артыкъ узакъ заман биз токътайбыз о ерде. Мундан эсе бек биз онгарылма герекбиз о якъгъа. Шо саялы кёп эсгерме герек ва кёп керенлер эсгерме де эсгерип, юрекден тайдырмай токътама да герек шуну. Пайхаммарны асгьабалары биринден бири айта туруп, ан Бараъ ибну Азимге етишген. Бу айта: قال: خرجنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم. Бир керен чыкъдыкъ дей Пайхаммар булан саллаллагьу алайгьи ва саллам. إلى آخر الحديث. Жаназа намаз къылмагъа бир ансарлы адам оьлген эди. Мадинада турагъан бусурманлагъа ансарлар деп ат тагъа болгъан. Кёмек этгенлер Маккадан гелгенлеге. Ону шоланы арасындан бир гиши оьлдю дей. Биз де шогъар жаназагъа барайыкъ, къабуруна барайыкъ, гёмейик, ахыр ёлун салайыкъ деп, шолай чыкъдыкъ дей. Етишдик дей Пайхаммар булан бирче саллаллагьу алайгьи ва саллам къабурлагъа. Къабурлагъа гелгенде, къабур къазылып битмеген дей. Шо гьарп чыгъып битмеген дей. Гьарпны онгарып турагъан заманы дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ва биз де токътадыкъ дей, гьали гьарпны чыгъарсын, битсин, онгарсын деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олтурду дей. Пайхаммар олтургъанда, биз де айланасында ону олтуруп токътадыкъ дей. Биз токътагъан кююбюз дей, бир адамны гелип башына, инбашына бир къуш къонуп къалса, нечик бола? Башына этип, шу къуш учуп къалмасын деп айтып, башына салгъанда, бир ерге тербенмей, пысып, сёйлемей, гёзлерин ерге де къаратып, муна шу кюйде олтурдукъ дей. Муна уьлгю. Бизин къабурларда болагъан затгъа да, биз токътама герекли кюйге де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетип турагъан. О асгьабалары. Шолай токътадыкъ дей, шу бир къуш адамны башына къонгъанда нечик бола? Шу кюйде токътадыкъ, ал башыбызны салландырып дей. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам къолунда бир гесек, агъач гесек барды дей. Ону о тюрте туруп, тюрте туруп, чокъуй туруп ерни, сёйлеп башлады дей. Сёйлеген чакъда башын гётерди дей. Ва айтды дей: «استعيذوا بالله من عذاب القبر». Аллагьны аты булан сиз сакъланыгъыз къабурну азабындан. Аллагьгъа тилегиз, Аллагь, мени сен къабурну азабындан сакълагъын деп айтып, тилегиз деп айтып айтды дей. مرتين أو ثلاثا. Эки керен, уьч керен къайтарып айтды шуну дей, башын гётерип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг айтды дей: «Гьакъ герти кюйюнде Аллагьу Тааланы къулу, муъмин къулу», — деп айтды дей. Аллагьгъа инангъан къулу. Инанмаса да, бары да къулларыбыз биз Аллагьны. Нече къул тюгюлмен деп айтагъан адам да къул. Шу ахыратда гёчме турагъан заманда деп айтды дей. Дюньясы битип, ахыраты башланагъан заман деп айтды дей. Шу хырыллап турагъан, жан берме турагъан заманын айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эки малайикни Аллагьу Таала йибере дей. Бу таза муъмин адамгъа болагъан зат бу. Аллагьгъа инангъан, Аллагьны эсгерип тургъан, Аллагьны юрегинден тайдырмагъан, Аллагьны гьарамын гьарам этип, гьалалын гьалал этип юрюп тургъан. О малайик де боладыр дей, бек бети аппакъ да болуп. Къарагъанда бетине эсинге геле дей, гюнмю экен шу, гюн шавла берип турамы экен деп, муна шу кюйде арив малайик геле дей. О оьзюню къолунда гебини де бола дей. Женнетден алып гелген. Женнетни гебини булан къолунда. О гебин де олай гебиндир дей, женнетни ичиндеги гьар тюрлю затдан этилинген, йымышакъ болгъан, оьзю тиймеге, тутмагъа, шонча да шолай адам къарап, сукъланып битдирип болмайгъан кюйде гебиндир дей. Сонг бу гелип, бу малайик шу къолуна гебини булан, шу исбайы кюйде оьзюню гёз гёрегенче арекде шолай токътайдыр дей, олтуруп. Сонг бу адам ону гёрюп тура. Жан макъамдагъы адам. Сонг буса геледир дей биревю малайик. Азраил малайик геледир дей. Жанын алагъан, жанын чыгъарагъан. О малайик геле сонгдур дей. Гелип бу адамны башыны уьстюнде олтурадыр дей. О айтадыр дей, бу адамгъа къарап, динни тутгъан, динни юрютген, Аллагьны унутмагъан: «أيتها النفس المطمئنة». Тынчлыкъ болсун сагъа, гьей инсан, деп айтадыр. Гьали сен чыкъ Аллагьу Тааланы рагьматына, Аллагьны разилигине, гьали сен чыкъ, деп айтып, ругьгъа буйрукъ этедир дей адамны ичиндеги. О заман о ругь чыкъма башлайдыр дей адамны ичинден. Шо чыгъагъан заманда шо ибадатчыны ичинден, шо сув ичеген заманда стакандан сувну каплялары ахтаргъанда нечик сыргъалап оьзлюгюнден тюше. Ону шо кюйюнде сыргъалап, къыйнамай чыкъма башлайдыр дей. Сонг шо ругьну аладыр дей къолуна. Узакъ заманда токътатмайлы, Азраил малайик шону бередир дей шо малайикге. Оьзюню женнетден гелген хасасы булан олтуруп къарап турагъан. Шону шогъар сала турагъан заманда, шо хасаны ачып ичине салагъан заманда, онча да олай о женнет ичиндеги хасадан ийис гелип башлайдыр дей. Дюньяны уьстюнде адам, шо ругь ойлашардай: «Мен булай ийис, мен бир де ийислемегенмен дюньяда. Шонча да шолай арив ийис. Шолай ийис мен гёрмегенмен бир ерде де», — деп айтып, шолай ойлашардай ийис геледир дей. Сонг шону алып, шо ругьну салма да салып шо хасаны уьстюне, оьпме башлайдыр дей, оьрге багъып, учума башлайдыр дей малайиклер. Гьар ёлукъгъан малайик бугъар айтадыр дей. Оьтюп барагъанда булар: «Не арив ругьдур бу. Не арив ийислер геле бундан», — деп айтып, гьариси бурулуп къарап ийислейдир дей муну. О заман бу алып бара турагъан малайиклер оьктем кюйюнде, сююнген кюйюнде айтадыр дей: «Бу пеленчени уланы пеленче», — деп айтып. Лап да шо дюньяда оьзюню сыйлы аты булан айтадыр дей. Кличкаларын, бир де затын тюгюл, оьзюню шо оьзю не атын айтгъанны сюеди. Шо ат булан къычырып айтадыр дей: «Пеленчени уланы пеленче шу», — деп айтып. Сонг шо малайиклер гьариси сорагъан сайын жавап бере туруп, жавап бере туруп, къычыра туруп, ерлени кёгюне етишедир дей. Ерлени кёгюне етишген заманда къапусуну алдында о кёклени изну алма къаст этедир дей малайиклер. Гирмеге къойсун оьзлени деп айтып. О заман изну бериледир бугъар. Изну берген сайын шо кюйюнде гётере, гётере, гётере туруп, еттинчи къатгъа ерли шо ругьну алып барадыр дей шо муъмин адамны. Еттинчи къатгъа ерли баргъанда, уже еттинчи къатгъа етишгенде, о заман Аллагьу Таала айтадыр дей: «Бу ругьну сиз китабын лап да оьр китаплагъа яздыгъыз», — деп айтып. Эшитгенсиз, онг янындан бере китап, сол янындан бере китап деп. Ана шо китапны лап да оьр даражадагъы китапгъа языгъыз шуну деп айтар дей. Шу ругьну китабы шолай язылып болсун деп айтар дей. Ва гьали элтигиз, янгыдан бусуну ерге тюшюрюгюз деп айтар дей. Шо жавапны алгъан сонг. Сонг айтадыр дей Аллагьу Таала: «منها خلقتكم». Шо топуракъдан мен сизин яратгъанман башлап да. «وفيها أعيدكم». Шо топуракъгъа янгыдан мен сизин гийирме де гийиремен. Муна гьали барып гийиртигиз шону янгыдан. «ومنها أخرجكم تارة أخرى». Сонг шо топуракъдан янгыдан мен сизин чыгъарма, чыгъаражакъман бир дагъы керен деп айтып. Шу сёзлени де айтып, Аллагьу Таала йибередир дей. Сонг малайиклер шо алып баргъанда йимик макътай туруп, шу кюйюнде къайтарып алып геледир дей, шо рухну гелтирип, къаркъарасына гийиртедир дей адамны. Къаркъарасына гийиртгенден сонг, биз элтип къабурлагъа салабыз адамны. Эки малайик геледир дей шо эки къабурлагъа салгъанда биз шону. Мункар, Накир деп айтагъан. Ол гелип айтадыр дей бу адамгъа: «من ربك؟ Есинг кимдир сени?» — деп айтып. Оьмюрюнгню берген Аллагь, Аллагь деп айта туруп, бу адам унутуп боламы Аллагьны? Бу гиши айтадыр дей: «ربي الله. Мени Аллагьым, мени есим Аллагь», — деп айтадыр дей. Авзундан чыгъып битгинче малайиклер. فيقولان, бу эки де малайик сонг сорайдыр дей: «وما دينك؟» Бу адам динге оьмюрюнгню берген, дин булан юрюймен, гьалалын гьалал этемен, гьарамын гьарам этемен деп. Унутамы? «Ислам дин мени диним», — деп айтадыр дей бу. Бары да пайхаммарлар ислам дини ичинде болгъан. Адам алейгьиссаламдан башлап бизин пайхаммаргъа етишгинче. Сонг эки де малайик айтадыр дей: «ما تقول في هذا الرجل؟ Шу гишини гьакъында сен не сёйлеп боласан? Не айтып боласан?» — деп айтып, Мугьаммадны гьакъындан сорайдыр дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Сизге берилген шу адам, не деп айтып боласан шуну гьакъындан?» — деп айтар дей. О заман бу адам айтады дей: «هو رسول الله. О чу Аллагьны элчиси», — деп. Гиччини кюйлелешмеген кюйюнде, авзундан малайиклени чыкъгъанча бу авзундан жавапны бере. О заман малайиклер айтадыр дей: «Муну къайдан билдинг сен? Аллагь бир экенни, дин ислам экенни, Мугьаммад пайхаммар экенни къайдан билдинг сен?» — деп айтар дей. О заман булар айтар дей, бу гиши айтар дей: «قرأت كتاب الله. Мен Аллагьны китабын охудум чу, Къуранны охудум чу», — деп айтар дей. Ай, Къурандан билдим. Биринчи зат бизге Къуран. Къуранны билме герекбиз биз. Къуранны англама герекбиз биз. Къуранда Аллагь не деп айта, шону билме герекбиз биз. Биринчи зат адамгъа шо. Шону билген адам Аллагьгъа инанмай болмас. Ва шону мен охудум, ва шо китапгъа инандым, ва шо китапда бар затланы барын да тюз этдим. Гьакъ зат шо деп айтып, деп айтар. О заман бирденден бир тавуш гелер оьрден тавалакъ дей: «صدق عبدي. Тюз айта мени къулум, тюз сёйлей шу», — деп айтып. Аллагьны янындан шо уллу тавуш геледир дей. Сонг Аллагьу Таала айтардыр дей: «فافرشوا له فرشا من الجنة. Женнетни орунларын къуругъуз шогъар. Орунлар салыгъыз шо къабурну ичинде, шогъар женнетден этилинген орунланы салыгъыз», — деп айтар дей. «Ва женнетни опуракъларын гийдиригиз шогъар», — деп айтар дей. «Ва женнетни къапусун да ачыгъыз шогъар», — деп айтар дей. Шо женнетни къапусун ачмакъ булан шону къабуруну ичи женнетни арив ийислеринден толардыр дей. Шо женнетни эшиги шунча йыракъда буса да, къабуруну ичи шолай ийисден толадыр дей шогъар. Шунча да сююнедир дей шо адам шо болуп турагъан ишлеге. Ва къабуруну да Аллагьу Таала генг этедир дей, шо адамны гёзю гёргенче йыракъгъа. Биз нече таргъа салгъан бусакъ да, шо гьарипни гиччи этип къысып, артына авуп къалмасын деп айтып, дагъы да тирейбиз. Аллагьу Таала буса ону шонча кёп де генг этедир дей, гёзю гёргенче. Сонг бир гиши геле дей бу ишден сонг бу гишини уьстюне. Бети арив, гийими арив. Бу къарап тура бугъар. Бу гиши гелип айтадыр дей: «Сююн, гьей адам, сююнеген затларыма, не зат булан сююнюп боласан, сен сююн гьали», — деп айтар дей. «Муна бугюнге сен онгарыладынг, бугюнюнг гелди сени. Сен не затгъа онгарыладынг буса, шо гюнюнг гелди гьали. Ай, шо ибадатынг, сени гьалалынг, гьарамынг, сен Аллагьдан къоркъуп токътамакълыгъынг, Аллагь учун деп этмеклигинг, бары да муна шу гюн саялыды. Муна шо гюн гелди сагъа гьали, сен сююн», — деп айтардыр дей. О заман бу гиши къарап, муну гьайран болуп, бу адамны аривлюгюне, бу сёйлейген кюйге, мундан гелеген ийислеге, бу айтардыр дей: «Кимсен сен?» — деп айтып. О заман бу айтадыр дей, бу гиши, арив исбайы, уьстюнде акъ опурагъы, ийислер гелеген, арив сёйлейген исбайы адам, адам къарап тоюп болмайгъан кюйде: «أنا عملك الصالح. Мен сен этген намазман, мен сен тутгъан оразаман, мен сен этген садагъаман, сен не яхшы амал этгенсен Аллагь учун деп айтып, мен шоман», — деп айтар дей. О заман бу гиши айтадыр дей, чыдап болмай гёрюп турагъан гьайранлыкъгъа, бу болуп турагъан затгъа чыдап болмай айтардыр дей: «أقم الساعة, я Аллагь», — деп айтар дей. «Я Аллагьым, я Есим, къыямат гюню чалт эт магъа, чалт эт», — деп айтарды дей. Женнет ичиндеги затны гёрюп тура, бу болуп турагъан ниъматны гёрюп тура, шолардан ашайым, яшайым, къачан къыямат гюн бола экен, мен чалт шо оьзюмню ериме барып, оьзюмню агьлюлерим булан, оьзюмню къуллукъчуларым булан, оьзюмню къаламны табып, оьзюмню еримни табайым, чалт къыямат гюню эт, къара Аллагь, деп айтып, бирдемден къычырадыр шу адам дей. Сююнгенликден шу гёрюп турагъан затын. Муна, аявлу къардашлар, Аллагьгъа инанып, Аллагь айтагъан ёлда гетген адамны къаравуллайгъан зат муна шу. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу къабурну уьстюнде сёйлеген шо кюйюнде. Аявлу къардашлар, муъмин оьлегенде йимик, капир де оьле. Аллагь ёкъ деп айтагъан адам да оьле. Намаз къылагъан адам оьлегенде йимик, намаз къылмайгъан адам да оьле. Яхшы ишлер этеген адам оьлегенде йимик, яман адам да оьле. Бирев де къалмай бу дюньяда, гёрмегенсиз биревню де. Гёрме де гёрмежексиз. Аллагьны закону шолай. Бар адамны оьлтюрмек. Бирев де къалмай Аллагьдан къайры сав. Гьали айтайыкъ капир адамгъа. Аллагьны буйрукъларын кютмейген, Аллагь эт деген затны этмежекмен деп токътайгъан, намаз болсун, ораза болсун, Аллагь этме деген затны, ички болсун, оьлтюрюв болсун, башгъа тюрлю гюнагьлар болсун, этемен деп шу кюйюне къаршы туруп, капирлик деп айта шогъар къаршы турмакъгъа. Капир деп шо сёз маънасы. Аллагьгъа къаршы чыкъгъан адам. Оьзю бусурманман деп тура буса да. Тек Аллагьны алдында бусурман болмай къалма бола. Ана шо адамны гьалын айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шогъар да шо кюйде гюнлер гележек дей. Дюньяны битип, ахыратгъа гелеген вакътиси гележек. Сонг огъар малайик олай акъ опуракъдан гелмежек. Къап-къара, къара бир малайик гележек дей, башлап. Шу гёз гёреген ерине олтуражакъ, шусуна олтургъанда йимик. Тек къолунда болмажакъ женнетден тюшген хасалар болмажакъ, йымышакъ. Къолунда бир чюперек болажакъ дей, онча да олай чюперек о дей. Темирмикен, агъачмыкен, тырнавучмукен, не зат экен деп айтып ойлашагъан кюйде шо бир яман бир зат болажакъ къолунда, къумачы болажакъ дей. Олтуруп токътажакъ, сонг гележек Азраил малайик. Гелип башлыгъында олтуражакъ шу адамны жан макъамдагъы. Айтажакъ: «Гьей, нас, пис нафс, чыкъ гьали бери багъып, гел бери багъып», — деп айтажакъ. Аллагьу Тааланы ачувуна, Аллагьны газабына чыкъ гьали бери багъып, гел деп айтажакъ дей Азраил малайик. О заман муну къаркъарасы, санлары биринден бири айрылагъандай, юлкъунагъандай йимик къыйын тиежек дей. Ону жаны чыгъагъан заманда ону ругьун Азраил малайик алажакъ дей. Уллу адамлар биледир, мен сизге мисал гелтирейим. Пайхаммар гелтирген мисал бу. Шо къойну юнюнден алып, бизге носкилер, свитерлер тигеди уллу адамлар. Согъады. Шо сокъгъанча алда шону йибин чыгъарады, тёбеге салып, шону дёгерек айланып турагъан затгъа. Шо айланып турагъан кюйню арасындан бириси юлкъуп алып, аз этип, йип этип чыгъара. Сонг йипни алып, томпакъ эте къатынлар. Шо томпакъдан тиге шо свитерин де, юн носкилерин де бизге. Она шо юнню салма да салып, шо юнден юлкъуп-юлкъуп алып, сызакъ этип чыгъарагъан шо ери бар чы. Она шо кюйюнде шуну ругьун Азраил малайик чыгъарма башлажакъ дей. Шо чыгъарагъан заманда шону къан тамурлары, шону нервалары юлкъунуп, юлкъунуп, биринден бири шу кюйюнде чыгъажакъ дей. Шу кюйюнде тартып алажакъ муну ругьун дей. Узакъ къоймай, гьана шо малайикни къолундагъы шо тырнавучгъа салажакъ дей. Къумач. Шону уьстюне салажакъ дей. Сонг бу малайик алып муну юрюжек дей. Гетип барагъанда малайиклер къаражакъ дей башгъа: «Не яман ийис гелеген, не зат экен бу? Чириген, оьлген бир ташланып къалгъан жандан гелеген ийис геле, бу не затдыр?» — деп айтып соражакъ дей. О заман бу малайиклер айтажакъ дей, лап да нас аты булан, шу адамланы арасында кличка тагъып, оьзю де эшитме сюймейген аты булан айтажакъ дей: «Пеленчени уланы пеленче», — деп айтып. Сонг гелип, биринчи къатгъа гелип, изну алма къаражакъ дей, гётерилмеге оьрге багъып. Биринчи къатда огъар изну берилмежек дей. Бу муъмин етти къатгъа гётерилгени, бусу биринчи къатгъа гелгенде де бугъар изну ёкъ гирмеге. Огъар къапулар ачылмажакъ дей, кёкню къапулары ачылмажакъ дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Къуран аят охуду дей. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Олагъа кёклени къапулары ачылмажакъ о капирлеге, дей. О Аллагьны танымагъанлагъа, Аллагьны таныма сюймегенлеге, Аллагьны ибадатын юрютме сюймегенлеге, гьалалын гьалал этмегенлеге, гьарамын гьарам этмегенлеге кёклер ачылмажакъ олагъа, дей. Ва олар гирмежек женнетге, дей. Гьатта гиргинчеге тюге инени, шо йип сакълайгъан ери бар, биз гьаран-гьаран гёребиз шону. Шо инени тешигине тюге нечик гийиртип болмайсан? Залим тюгени нечик гийирип болмай? Шо кюйде шолар да шо женнетге гирип болмажакъ, дей. Шонча да шолай оьзлени гюнагьлары булан, Аллагьны танымай къалмакълыгъы булан, шонча да шолай тар этежек женнетге барагъан ёлну. Оьзлери де гирип болмайгъан кюйде. Шо гьалгъа гелтирежек оьзлери оьзлени. Аллагьу Таала шулай дей. Шо тюгени сен гийирип болмайгъандай йимик инени тешигине, шолар да гирип болмажакъ женнетге, дей. Аллагь сакъласын. Сонг биринчи къатда да бармады. Аллагьны бир заты да ёкъ бугъар. Тавуш гележек. Тюпге багъып, ташлагъыз муну деп айтып. О биревсюн гётерип, учуртуп алып гелегенде, мунуки буса шу комета деп гёресиздир тюшеген кюйню. Шо кюйню ялын болуп ерге багъып гележек тюпге тюшюп, дей. Шо къатдан. Сонг баягъы малайиклер гележек бу къабурда бугъар. Эки малайик. Олардан къутулув ёкъ, сен намаз къылсанг да, къылмасанг да. Олагъар соражакъ: «Аллагьынг кимдир сени?» Аллагьын таныймы? Аллагьны бир де эсгермеген адам. Аллагьны гьакъындан ат чыкъгъан заманда, динни гьакъындан сёз башлангъан заманда, «Битдир, тайдыр, тарыкъ тюгюл магъа, сёндюр шону, яп авзунгну», — деп турагъан адам. Аллагьын эсгереми? Гьагь дежек, магь дежек, бир тюрлю затлар айтажакъ, ахырда айтажакъ: «Валлагьи, билмеймен», — дежек. «Билмеймен мен Аллагьым ким экенни», — деп айтажакъ. Дюньяда Аллагьын танымагъан адам ахыратда таныймы? Сонг огъар айтажакъ: «Дининг недир?» — деп айтып. Динни таныймы динден къачып тургъан адам дюньяда? «Билмеймен дин не зат экенни», — деп айтажакъ. Сонг айтажакъ: «Шу гишини гьакъында не сёйлеп боласан сен? Мугьаммадны гьакъындан сизге йиберилгени шо. Шуну гьакъында не сёйлеп боласан сен?» — деп айтажакъ. О заманда айтажакъ: «Билмеймен, танымайман», — дежек. Нечик танымай? Сав дюнья биле бусурман дин барын. Бары дюнья биле Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммар экенни. Билме сюймейлер, тынглама сюймейлер, эшитме сюймейлер. О заман оьрден таба бир тавуш гележек дей: «Казаба абди, ялгъан айта мени къулум», — деп айтып. О да Аллагьны къулу, Аллагьгъа инанмаса да. Аллагь яратгъан ону. Аллагь еси огъар. Бу танымаса да. Аллагь шо кюйде жавап бережек. «Ялгъан айта мени къулум», — деп айтажакъ. «Сиз огъар гьали жагьаннемни отундан тёшек онгарыгъыз къабурда», — деп айтажакъ. «Жагьаннемни опуракъларын гийдиригиз огъар. Жагьаннемни къапусун ачыгъыз бугъар гьали», — деп айтажакъ. Шо жагьаннемни къапусун ачмакъ булан от ялынгъа толар къабуру шону деп айта. Ва онча да олай тар болар ону къабуру, къабургъа сюек бир къабургъа сюек уьстюне минип къысылып башлажакъ. Бир яман сыпатда, бир яман опуракълар булан гележек бир гиши. Яман ийис булан оьзюнден. Ва айтажакъ: «Гьали сююн, гьей инсан, гьали сююн, сен этген чакъы гюнагь бары да сени елкенгде. Шо этген чакъы сени гюнагьларынга гьали мекенли сююнюп тур. Шо ичедингми уруштуруп? Гьали сююн шогъар. Оьлтюре эдингми адамны? Сююн. Намаз къылмай эдингми? Сююн. Халкъ ораза тутагъанда ораза тутмай эдингми? Шо этген гюнагьларынга сююн гьали», — деп айтажакъ. «Муна бугюнге сен онгарыладынг, бугюнюнг гелди сени гьали». О заман бу айтажакъ: «Сен кимсен?» — деп. Бу ятып турагъан адам. О заман бу къарт айтажакъ, ийис гелеген, къаркъарасы яман: «Мен сен этген бары да гюнагьман. Сен этген чакъы писликмен. Муна жыйылып, муна гьали гелгенмен сени уьстюнге», — деп айтажакъ. О заман бу адам къоркъгъанлыгъындан къартыллап, не айтагъанны билмей къычыражакъ. Аллагьны дюньяда танымайгъан: «Я Рабб, я Есим, ла такъимис саа. Къыямат гюн этип къойма гьали сен. Я Есим, къыямат гюн этип къойма». Неге биле, бу гюню булай къыйын болгъандан сонг къыямат гюню не болажагъын. О жагьаннемни къапусундан гелген от, онча йыракъдан гелип ону биширген, ону жагьаннемни ичине гирип къайнатгъанда не болажагъын биле бу уже. Билегенге гёре: «Аллагь, къыямат гюню этме, болмасын шо, магъа тарыкъ тюгюл шо», — деп къычыражакъ. Муна гьали, аявлу къардашлар, Аллагьны танымагъангъа болагъан зат. Къыямат гюн болуп да битмеген. Янгы оьлген, янгы къабурлагъа гирген адам. Аллагь сакъласын муна шу гюнден, аявлу дин къардашлар. Насигьатыбыз узакъ бола тура, битирейик шуну. Гелеген жума, Аллагь буюрса, бирдагъы шугъар, иншааллагь, тамам этербиз, Аллагь буюрса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين، إنه هو أرحم الراحمين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا.